Sto idiota Ah che bello Una scodella di ramen per me Buono buono Ti prego È scottante è scottante è bruciante Alex Alex di me Stai mangiando Hai fatto scottare No no io non volevo Adesso ti ho preso il ramen Se tu ci soffiassi non lo mangerei più Mi salito si fa pezzo Io lo mangerei il ramen soffiato da me È bruciante è bruciante Mi fa male la lingua ora Ho presente la sensazione Ma ti dura per giorni Pensiamo alle arene che potremmo fare Ma sta mangera del cazzo Ma a te durerà per giorni Ma che mi deve bruciare la lingua No no hai ragione Scusa Pensiamo alle arene Accoglietevi al centro Ma è la ragione